I no ta muchu tempu pasá nos a komprondé tantu for di miembronan di Staten komo for di propio minister, Prome Minister ku nos mester ta kouteloso pa no spanta bishitante venezolano. Bishitantenan ku último aña a oumentá den sifra pero ku no semper ta kumpli ku e perfil ku nos ta spera. Tanten ku mester kòrda riba e relevansia di e merkado pa nos turismo, mester ta firme tambe pa e pa aktua pa evitá fenómenonan indeseá òf ilegal. E siman aki gobièrnu a topa un biaha mas ku un komishon ku ta monitor e situashon. I den e grupo aki Ofisina di Turismo tambe tin asiento. Turismo tambe ta miembro. Que construimos en menos tiempo. Ku ta buska un maneho integral pa ku e fenómeno inusual di bishitante venezolano. CEO di ATA ta pidi koutela den trata e asuntu aki. Pa un par di luna kaba, nos manager Strategy Planning and Research, Melanie Evans Kelly, a partisipá den e komishon aki pa asina proveé tur e datosnan ku nos tin i informashon ku nos tin di parti di e sektor turístiko. I en bèrdat e ta un e ta un balansa ku nos mester manehá na un manera hopi kouteloso. Venezuela ta keda merkado sumamente importante pa Aruba, un merkado histórikamente ku e bishitantenan ku ta gasta mas promedio pa dia durante di un vakashon. Pero tambe en bèrdat nos ta realisá ku Venezuela komo konsekuensia di e situashon na Venezuela ta ta trese kuné ku tin un fluho di bishitantenan ku ta bin ku nos ta yama awor aki un segmento nobo. Pa algun tempu kaba Ofisina di Turismo a identifiká sierto kategoria di bishitante for di nos pais bisiña i ta rekonosé tambe e raspakuponan. Mi kier ta hopi kla den bisa ku en bèrdat nos a konfrontá diferente fenómenonan nobo desde aña pasá prinsipalmente. Asina nos a mira e fenómeno di esnan ka bin Aruba, usa Aruba komo hub, a keda un anochi, mediante di aña pasá esei a bin hopi dilanti, Te ku promé kuartal di e aña aki. I e segmento nobo ku ata ta papia di dje awor aki ta un fenómeno ku a bin ta krese di un manera hopi signifikante último dos lunanan. Mas si bo si bo mira e situashon bon. E segmento aki ta esunnan ku nos ta mira riba kaya ku maleta, práktikanan di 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 komersio den parking lot di supermerkadonan, reinan largo i básikamente tur ku e propósito di haya akseso na dòler merikano, ku ta algo ku tin eskases di dje den e merkado di Venezuela mes i ku ta nifiká hopi pa e venezolano. Ta un grupo inusual pa nos kustumber i merkadeo di ofisina di turismo, pero e ora ki aserkamentu ata lo apliká? Esaki no ta e Segmento ku ata ta atraé no ta e segmento ku Aruba ta invertí den dje pa mas ku 43 aña ku Aruba tin den e merkado di Venezuela, pero ta algo ku netamente ta komo konsekuensia di e situashon einan. Sí, ata, i mi ta kere tur miembro di komishon a ilustrá diferente pa medio di sifrasan diferente di e impaktonan ku nos a konosé, riba nos pais y tambe lo sigui y formula na un manera mas miho awor aki diferente recomendacionnan. Varios di nan a wordo papia cu Conseho di Minister awe. Ta trahando riba un aserkamentu struktural pa algun luna kaba, pero Ofisina di Turismo tambe ta rekonosé ku tin espasio pa evaluá mas akshon. Nos ta konsiente ku diferente medidanan a wòrdu tumá kaba, pero sigur mi ta kere tur na mesa a konkluí ku mester en bèrdat evaluá diferente medidanan adishonal pa asina nos salvaguardiá nos industria di turismo, e merkado di Venezuela, pero tambe otronan ku ta bishitá i sigurá ku nan eksperiensia ta uno ku semper nan ta kustumá kuné, pero tambe salvaguardiá armonia, pas, trankilidat i kombatí práktikanan ku nos no ta kustumá kuné i ku de fakto tin ora no ta legal tampoko i ta kontra.